hata mga puli sian punguan ni hula-hula. Mula tema tapasahat tutuhat tapardenggan basa siala asi dohot holong ni rohana buy hita marhahi pason dia pala obason dison rodo hamisian punguan ni hula-hula muna pasahaton hata pangapulion tuhamu ibotonami nang tusude keluarga ima siala nang jumulo dialap tuhatta lain nami nahinan huhilala rohanami do ito si taonan na warat jalan na do od di hamuna alay ingot tamu ma ito dang pasobon ni Tuhan ni hamu say tumatangis say naramotan na do hamuna adong do hatani na tutua madok sariddan ni pinasa tano-tano habadan namangi jam do di hosa tano do napuna badan alay to dita mula do tutuhat tapardenggan basa alani odiho kamu mangulu muna tutuhatta asa ibana namadongani jala mangaramoti hamuna songon niro dinatutua madohonon nami borhat mapangula laus hudul digadu-gadu tau dihom mangulut tutuhatta pardenggan basa asa tiburo silas ni roha jala hot hita di pasu-pasu hau ni gunung tua dakkanai merdagul-dagul saya dilehot tuhat tama di hamu tua jala tibu hamu di apul-apul songonima songon hata mangapuli sian hami hula-hula muna maule ate